Nou, nou an difikilte, mo koz o non di direkter, di manager e de propriyeter de lekol pre-primer. Nou, nou an difikilte parski nou pe bizin koumsi appoint sa bann dimoun la dan le domenn, nou pa pe kapav appoint zot parski SECA pa pe fer le neseser pou esey konpran nou, pou esey modifie le kriter. E mo repet li, se bann dimoun ki deza ena konpetans, finn forme, zot gagn formasion, zot ena zot teacher certificate. La, li primordial, li inportan ki kantmem, dan le zour a venir, ki nou atann, ki bizin ena kelke soz, nou bizin atann kiksoz, parski sa bann personn ki fek sorti de la MAI, ki resan la, hein, resan, mo pe dir ou la, ena enn santenn, li dan mo PDF, me sa bann personn la ki pou ariv zot? Bon, seki ena fer 5 kredi, se bon, me bann lezot ki pou ariv zot? E anplis de sa, nou osi, nou pa kapav pe travay san bann efektif. Ena boukou parmi nou pena efektif, pena assistant teacher. Mo kontra li enn an, mwa enn direkter, mo al demann enn loan avek labank. Labank, kan pou demann mwa tou mo bann papie, otomatikman, labank pou dir, "Be, dan enn an, si ou ferme, si ou lekol, ou pa gagn ou lisans." Me nou fini deprive de nou drwa, nou pa pou gagn enn loan. Sa, se enn pwin definitivman, ou'nn evok li, mo remersie ou okontrer pou sa, be nou pran pwin la, malgre nou pran li apre. Sa kontra la, li pa kapav renouvlab de, koumsi sak ane, li bizin enn tipe extend pou koumsi bann direkter ki pe trouv zot dan enn sitiasion kot zot pe bizin pran enn loan, li fasilit latas, parski mo pa trouv okenn labank donn nou enn loan avek enn kontra enn an, hein.